yo soy Angelina y estamos en un nuevo video. Vamos a hacer slime, pero ya lo hice, lo siento, chicos. Lo siento mucho. Que aquí ya lo tengo. ¿Qué está haciendo? A ver. Y miren, chicos. Es como que... ¿Vieron? O sea, me gusta ver esta es una... Se hace. A ver, les voy a decir. Porque si no, se van a enojar mucho y ya no me van a ver. Bueno, primero es poner colgate. No cualquier colgate que necesitemos, pero tiene que ser pasta de dientes colgate. Si no, pues vayan a otros canales y vean si puede ser con cualquier colgate. Yo vi en un video que con colgate, perdón, con colgate y le ponemos de sal. Como quiero. Esto aquí al lado está mi mamá. Está platicando con una señora. Primero se pone la pasta y después una pista de sal. Yo por las dudas les voy a meter 1 hora o 4 segundos al menos al congelador. A ver, porque bueno, estoy haciendo se mueve toda la cosa. Yo me pasé de sal, pero no quiero. Se me acaba de caer. Como no es que me dice el chuchu que hay que seguir moviendo hasta que quede o del se mete aquí al sal. Ay, esto lo café. Es que mamá tiene la sal en nada. Bueno, mamá, no se preocupe, no se preocupe. Mamá, la espuma ahorita estoy yo en el comedor. Yo aquí pues hago mis rutinas, ¿sabes? Pero un video aquí. Eso me dijo Israel que si realmente el portoncito, cuartito. Mi tablet está cargando, pero vas a ver que esta parte de allá, esa de ahí, es la cocina, así que lo siento por esa toma. Hay que esperar.
espero que vengan. Si quieren la segunda parte, mañana se las daré. Por favor, dejen like porque ya no me quieren. Tengo los 2 suscriptores. Por favor, denle like a estos 2 suscriptores y hago la segunda parte. Por favorcito. Por favorcito, nada más uno, no sé, porque sea, porque, o sea, yo soy una niña, no me dejan hablar. Bueno, pues yo soy una niña que pues con mi iPhone, no tengo aquí mi iPhone, pero miren, esto es mi iPhone. Yo voy a vender cargadores de iPhone. No es cierto, no lo vendo nada. Pues hasta aquí termina el video y espero que les haya gustado y espero que le den un corazón, si no like. Y aquí el video de hoy y espero que les guste este video y